Head põhikooli ja gümnaasiumi noored. Tänases maailmas on argumenteerimise ja eneseväljendamise oskus üks olulisemaid. Seda nii ühiskondlikes aruteludes, töiste koosolekulaudade taga kui kaasaegses koolis. Nüüd tõejärgsest ajastust puruneb, kui kehvasti argumenteeritud seisukohti enam kuulda ei võeta, sest inimesed nõuavad neile tähtsate küsimuste arutamisel head väitluskultuuri kõigilt osalistelt. Me jõuame nii kooli kui ka tööelus kaugemale, kui omandame selle väärtusliku oskuse. Suudame olla üksteise vastu mõistvamad ja oskame enda seisukohti paremini mõistetavaks muuta. Kui sa oled kooliõpilane, olgu linnas või maal ja soovid argumenteerimisoskuse kasvatamisega algust teha, siis kutsun sind koos kaaslastega osa võtma novembris toimuvast presidendi väitlusturniirist ning sellele oktoobris eelnevast Eesti esimesest kiriväitluse turniirist. Soovin teile kõigile tugevaid argumente.